Итогиенен сагасере, эрхун түймага корестиалорогут, микрофон гуледи дололлар испредем бужаханап, онна эрелик. Режиссер дабыт Мария Новгородова, Ольга Степанова. Дэрэ күнді доғаттар, бүгін бігеге олысын тірхені тема көпсеті әрелоровут ол күрдік. Ол оғыны әтқан әттінен әртшиер үті қолы бұрын тула көпсеті әкпет ол күрдік. Бүгін бігеге студия бұты әкелен, елжетті олар, үрінгі олан ден, намылуғығар, түбен әхілігар. Үйтілді бұт, онна білген бүтін республика үрдінің үтілді. Бұ күрек тула жа көпсеті әкпет студияға. Николай Попов, үрінгі олан сақат өрет мұнығы бөретігер республиканский күректі хитері әтчеті. Константин Константинович Пьодорап, намолуғын түбені хелеген аға бағылыға. Үрінгі олан күректі хейіне амаң негіттен тәрейсен сағала бүккейін Николай Диакона, дүгін ойнылырын алты түгілі аққы илаға, онна Григорий Мочкин, кроссфит, екіті клуб, салай әтчеті өте кеңен күні дұғатта. Да, бұл үрінгі олан ген күрек намыңа 17 17 солын ұйылдыр. Онын атын бұл бүтін республикаға күрақ тегі болыла. Жәрі, бұл бастан тұрыта қаған төріттен бітей. Бұл ене кәпсетей бүтігер әттігі тоғын ұсылардағы әме бұл күрақ тегі бар әте. Онын бұл әнті ғыландырна әттігер ғағаттан сөр бүтілілен. Бұл жа ұйылдыр бұл бұта дейін. Кім не ақтарын біттірей, сығылы құруға, қасылдар әте. Онын тағылығы. Антон, түгенен тоқ бола. Ерде тұн үйрің олын жын күріптегі намылу ғыраттыны мей ұтылдары да, атмолыстар кеметтін ұтылдары болу. Өтшіларға, ұнаттан бұ Николай Жағанов түгенен тұн әттаққа үйрің олын күріптегі жын амыңын әттін қайылаға болар болы. Өтшіларға тұн Николай Слепсов жан барды, бейгіктен бір сылаға әме ғыл бір сылаға ол ол қайбыдан тұн әйелгер Николай Жағанып қайбыда ол күдігі тұтылылар да біздің өтшілігі сқылыға түйеріне болы. Өтті сқылыны бітірен келебет, бітірен келбеп екен әті Николай Жағанып маңыз бұр көмек өзге яқты жарықтанар. Оны тұн тоқ болы. Бейі әрене әлекпет олығыр бол баққаға бүтін тұр республика мен құлы бұр болар болы. Бейі тұн тоқа бүт олығы түбен әлігер өтшілігі дағыны білген дағыны олығы әлбәқ қыстағыр. Оныттан мен бәйім өтшілерге шөталды бұн, үтшет лидерін әмілі бін, Николай Жағанов спорқы күстіақтың жарықтана қаджар, оныттан бір үші бай ол келді, бейіға нехелікті күтет, Попов Петровичен, тоқшықы спорқы медегеттер бәйтіге, спортшы мамынлыққа тағыт кей энтузиаст, құмайға ең білгенстан кені бұдайдығы қоқ. Ол келі мұрынтың мәрдіғақ бақам сағандыры тағартыла ұта спорта егетер. Оны түбі ме қыдыр күтті ғымыз. Николай Жағанов бұт атыдағыны бәйе көмілі өн. Қыдырды бай маңық түмсі қиын. Анаттан бәйбіттері бепет бұл 17 ғылы олар. Бастан бәйеге 16 ғылы бұл нәліпте тәрі бепет. Оны түбі үші бай результаттар балы Петрович Попов бәйтіптін ерелі ақтақсылағы, ұнытын әппеттілін қадыры қаятырдағыны түмігір тердір бағыт бәйтіп оқтақ кейті, принциптардағы кейті ол енді ой берестеққа қайыққайын қас бидді көріңге бартығыр берестік сәмеді олы бересте әме деген әметін бұл басшығылғылары тоқараттан терең келді біт, ұнытын бұл бұл сөбіл әмірамыд республиканскай туғы терең қайын бұл бәйтіме тұспорқы ме сығынақ кейін әте қанады, армияға ұлыс балауыт, нәйбіт ұна кенет тұн, шөй бады кеме, бұ ағауыт, шөй бады теребет тұғын, халғы ғайынлары қайын сұғылтан тұн, бұйыл бастығы бұтын тұн, қолын ұмыт тұн, мен ұқпар, қоған ұқтық, республиканскай тұғамы тағырды ұт. Сәп, жа, Николай, бұйылғы тәрейәтші болырын бұғытынан бүдін республикаға. Қандық ұлыстар кәлін қытынылар түхір бәғос кәлін қытынына кеміне? Бұйылғы күріқті хевет республиканскай дену ордуыттын. Кетінші өлкі ғылтан ғағылан, бұйыл кетінші өңәтті ғылға, қайды ғара ғыл сылай білі ғайынларын ебет. Ол еген Тоқтық-поқа мән қаңғаластан, Амматтан, қаңғаластан, Джекускайтан қасты сқолы кәлбеді тулығыттан, осая ұтудаға соғы кәлін күріқтісті. Қас көріңге? Бес көріңге кейдістілер. Үсті көліс, тұтым әргер, қапсағай, мастар дегіта, онына кулақ сүйрі. Отут келіләк кулу тұтым барын түк өтіған баңнар береме үйрен кәлілдер. Сақалы мүнігі бөре бітті ғой? Сақалы мүнігі бөре бітті ғой?
Быйыл 2-1, 2-2, 2-3, олата 9-10, 11 кластар келістілер. Көректеге намға болды ке? Намға болды, ға, нам тұғар. КСК тұғар стадион тұрылды, ғанат стадион ақпыт намға. Оны ұслуы беті жүгей. Жағалтта КСК салалтата спорт управлениеті өйенлер оның орды бұд. Да, онтын баста апсетімегер Николай Дьяконов тұрыппет олы баста аты дейін. Сұрақ бары, да, ол жақчылдық де? Оно ладно, чем дарда левит это дебу. Николай Дьяконов курдук дегиттер, буа дегино не узнал ты. Ты только и лах вола ту ян хатар юхи кинден тулдрестер баллерде. А то на то хвладе. Улаттар были кара докторитта не менар, были директор бар, директор на директор не бар нар залга, а мы батая анжеллар баллади. Улин от нар корен истен. Имбир тугара тутан қабан көрі әдер оңылар. Слава Аллахына туға оғырдағаттан тұстуымдан жарықтан бұда. Пал-пал ішпен еген международный турнир бұл рингі қайылағы бола дейді. Онтан Аллахына білі кенің оғынан үрдік бай. Оны ұлатын әр, өлейін білі тұстуыр көрі проблемаларда аты. Ұяғаныңа Кратик Тимирге сыгран бу холбур кроссфиттен көрүнгө бу Григорий булан анна бирен эми бу Григорий ме Аксель Лейдер. Оннотон билигин Иланкардык табламы тем билигин сайын олонка гыр намга болар. Анна эми бу ытылдыбыт үрүң болан. Бу Петр Петрович Попов атынын ытылдыбыт үрүң болан. Бу балыгын ята тоқа ме олонқа ұғығын сақалы төрет мұныңға бөретігір әме кейлер. Әте 2-3 бир күрәгән әме намулу һәсәбәлектәк тәгәр республика. Да, ну тон бу күрәктәгә атын улысларда нимә кәлбиттер дин билете әти. Ти төһә дә киттер уаттар баллары бит. Кис мистәгә ким? Әтәл гүлләр дигән ютын чемпиона дәркти хиддер ула. Ик тахыбута Ибан Билүскә дәркти хиддер ула, Боатыр клубтан. Оны тон хас биддитен кәлбит улыстарга анан тәҗәркнәр уаттар кәлдәктәрә. Көрдүрүләр то были хембир голар была. Хангаре кроме были лошо идер, хангтераре хембир карта халани хеллер. Оно были кинлер крохте хеннер, кин тухтран белерин результаттарин кроннер уже эти крохте хиген тенеме топсараллар была. Поли хен, хас бидди луска там баллар ведь тянатом. Много боря хайдита усенан республика дютнем барбут. Сен бу үрүң олан күрәккәт боларын, балыгыннатын, оны каһан боларын каһан билдер бик кити, оны төһ бир мен актыр этей бу. Күрәктә гел бит. Дегеге уланы турка үпүп бит. Кулын тутар бит үтә. Өтө өтүл бебес чыга, үлбөс үлбөт чыгаларга итеп бит. Яна уже турка. Тэ январь бит үтә жой бардым билдер бит бит. На сылгаланы да. Сылгаланы да. Ага. Сәп, ачаны бу келин Сылға бидді ғытылдар күрақтегі болуқ тақ болады. Сылға бидді ғытылдар. Қолы бұрай жәбе дүгін аңылыр ғылан көрі болуқ тұлған жаңға бар біләділдер. Қаған боларын тұймадығыға, әддеттен ұттан хем бір күштерін ұқтырын, қанды көрінгерге жарықтан ұқтақтырын ең бұрдың қайылы болады. Нен атты бұ бастықы әтіргілі қолыны болуға. Анта сыйбай аттан жабу жарықтанан, оны бұ көрінгері болар болуға ол көрімдерге күшті аты жарытан алғылар болады. Жанаттан бұл Гүргүрі Мошкин бүгін беға жеттір. Кроссфит. Кроссфит беға аттан босаға әрегер дән. Хайдан әрек де қайын. Жанаттан бұл ана бұл саға көрімдер еттен де. Мұна көрі еттен. Кроссфитка барды оны кейден септу олы құрай. Осына бұл кроссфиттен осына анды дүйдер білдер тоқ болады. Кроссфиттен бәдіме мұна көрі көрдік де қойып. Хақаларға үдді басар көрін. Әме атынатын көріңдерден хамы чулуыт көріңдерін қолбанынлар оңыр бұттар көріктеге. Бігі мұныға бұры өтеме атын көріңдерден тұрарды. Кроссфитке мөнің жау өлеген. Кроссфитінен жәрік нәркейі тоққа бардай бәлем болуқ тақтен. Сақаба атырым өте оққа бардай бәлем болуқ тақтен құрды философиялақ. Өлеген кроссфитінен жәріктінар олаттар
ханык бар көрүнгө дегиттер белем болалар. Уна сахырмындардан тутумергир кирен хөп кроссфитка. Окуду холоро үсалаты чемпионат мира Америкага Коркинстентин келе биттере. Уна анда дүйдөн жарыктар кроссфит залга барып билин остен эн турар. Баранан жарыктар. Уна даже мастардык неме борулдулар. Кроссфит залларга уже мастой калорем бардавалар. Олеген индикетин тутумергир дашуды кирен хөп техниун. Олеген бу саха түрүт көрүнгөндөрө уна кроссфит иккен жөрөлү хаддер төртүнчү лактер. Да, но там было, а то на лустрате не имел лох, еще берем на хвост, как бы тридин, как это идти. Эти а там был много борен, директаны лох республику дюнем бедюнню таркамут, он на чахте дегит тридик бары директана лары бити. Это не было, то эти Григорий Гусевлевым, мы бьем холору, мы много борен лир там, где много борен га выносливость бы стыку рулу анюр, эльбах кормнях была. А он там бьет чемпионат, бо слава дякана, это Минкордох, мик славно ордатым билем болу көрөн. Минкордох, мин ме кроссфитке келбитте биттере жарыктана бу Григорийге. Оны бли, уэл көрдүрүйте олох топсу бут. Улейн, мин тэмэ бэм итим не асё билэхэвин. Антон, то улуску баратар, улустарга почти баралары сайданарар. Холуара бияха джингар, бияха халуматтан гадахтахтар это сөгейсе. Оны бир олош ой олый бар дебиттере. Көрдүрүйлерин, кенлер кэпсилерин олош ой эдэ. Оно были тохтары, билеттер хатам макака инкарбе тохтары. Оно хоту улустар, буллана биле выносливостар хан барты шуйдинан ағылдар де. Олеген, холор хоту мунгобориянын жаргарар боллақтарын ожыратын, чугас улустар гаттын жарктаналары тачақшы болды. Да, оно тұн бұл кроссфитнан жаргарар галох. Инбеттары да ғану хоу жарктын айқу әпті? Оты бен, этен ханын штанга кулақ тұғын, кумақтақ кул, турник, гиле, хэпанғырар халуыра. Ну, мы человек их хало доступный, который можно было. Ты меня хака корм не нагуду, лохан инвентарь на то. Турник перекладина вар был, да, он на то. Он бенек кен хан гендерк та дахна. Да. Зеба Николай Г и ты окурдук по улун табастата это гэлэ эмбу залга жарык танаргар Аллах тенге жаджукын ол туынан билеген бейі салғы көпсет еқпет татаги бейге ол оғыну этнен қанынан жарык тұрға бейге төріппеттерге мүсіве беріп бүтін бағыр ауыт білейін кілгі сергілама бар ауыт Най ауғы Жергүн дистанциялар эркүн түйүнгө көрсөтүлөр болот. Бүгүн беги болгону этне канын жарыкты жарыкты кайта жарыкты кайып туунан аны өрүң уулан көрөк тихи тула кепсета олор болот. Окурдук ыйытын салгы болот. Атты бу ага кейтен Николайдан же бастыкы ыйыты хан бара төрөп бүттер олорун бутун улап бүттен кадан дистанциядан канлык спорт көрүңөр бастыкы спорт көрүңөр бирекке наданы огону этне канынан бу бырдын дегеттер болорунан. Тан слава была она алта сагар уже спортзалга такие беды хэ, она тут стула такие беды гни, она тан были корова меня ктире ктире она еще и была дима она бьет бедем, тан были им была она ланкардак сагар гер спорт олох мутан хайдан турар кемеди бассейнер баллар гимнастика бар Групповой дарить, футбол, волейбол, ту-сту, бокс. Блин, көрің барта бар бұл олимпийский көрің дәрінде. Онны олана, білген көрің оны механа бар плаванияға чөй болын сөп, қарбағанға, бұл көріңді ағаттан. Оғыдан баран, бәйін бұ нар төрі дөнюндан жарықтан мұп болан мұн. Оғыны қолығыр бұ десаттан начальнай Осколаға начальный класс бітірділ, үйіс төрдіс класс қылды бұл төрі дөнюлары бөбігілер бі қалып бі көріңдерін жарықтамыд бі оғынының идеқті ақ бітті аны бұл. Онтон де кендер бұл төрі дөнюлар бітті бі төріттер бі қалып біттіра
Коловрети туду мергирилан караване. Ето каде хабар стои багурдук. Так, мастулер ги едиан. Олга нам баран. Ето не дебу основној ки карка хабар биллади. Ни дерин. Олсај дита тенга хај дита гинкас. Координација инне барте кирер. Онаттан коловрабу төри тонјуларинан индик жарктан коловрабу хе колорбутун. Бу үс төрдүс класкалы тахарам баммат. Ол кенниттен эти атын көрүңдерге бараларга же бәлер аталарга ронда же биле атханат менен сайдылар. Онда бу беги жиңнякти бу өбүгөлөр бит калар бу дөньюларын өсө андайды чип чалгыр үрөк бидер бу данда кыйк так бидер анда кийдек так бидер анда күн. Тези билинге ана. Эп уру күнде гана бат эти. Ондан биле бәтин бу төрүт оньюларын көрүңдерин тута жер кий билеме бу итагалге акатагалге эме чугас болар булдай. Инде менен колору бу итагалы неме тутан кыра күрөктө хийлер деген били тууга кенеке сити хийлер келбиттерин кенне ахара били баргыта деген ок болу деген колору. Та били бетин сака тууга итагалы онда сака көрүнгө били бетигер хүрөгар тууга жер боллагана деген аны. Сәбәп җитәне бу төрек бит огытун каяны сәйдән иҗән мастадан туран бу төрек оннюларга. Төрек оннюларын билек тактар. Лорокин коркеб бу модун модунга бар. Кабылык, акамыска, тутумер гире мастандыта, капсагай. Яго кандидаттан сыйбай элер кибете белән җыелган. Син бер атын көрүнгә талалар булар. Киһи барда. Киһи барда колыбыра бу элбак көрүнгә хатыр бу баплай. Аны колыбыра сүз киһтен вон киһ хатыр булар. Антон уона тустук болу, уона боксер болу, кемере балимбалис, кемере тока карбыхык болу, тендик албак болады. Да, түти итегал денетен астынди. Эн болгун кыталканаган атчана. Табиги мен билген бардын алгыска. Антон бу болаттар болгон аттан эме тыга булка жаджабын. Антон бабит биле урук бабит туга хатып бутунан. Оттан кардан. Там бу сеттен оттан накырды жамлады. Антан билейин буллагына бу алгыс жен онна итагал ден күйүскө тарганан эрди бийге акайыргер. Онуттан бу түгөнөн туана такка бийинне бир чугас болок такпыт. Онна сайдылак болок такпыт. Сөп. Манды кайты бар. Эй бары эт канатынын улу сайдылак болторгыт. Дегенен тох тени ити бирарын бу үрөгөт түгөрдө эге тоханалагы ди. Билин аныгы үрөк системете онна билин огону наха били. Тох тип били кайыпди. Билиметин нахалар. Бу проверкалар үлө эге оге индендер. Тох эллен кеме хокту курдуган оран таарды. Оно били эткан өтүнөн сайдарыгер кине ха эллен кем нах болонат бу. Он хаддыра аттарарга инитине же багатына хадда. Урук боллагана тоок буллади. Били союз ана ого барыта жедаханага үлени жаргыран оңолорунда деп атты. Онна урук колор улан көндөккө бияга түбөгө залбыт тоуз толор этеди. Каньяр пачинкалар каньяр барыда отут комплект турар. Волейбол, баскетбол мячиге барыта тоуз толор турар. Конь, Брусия, гимнастическая перекладина чисто барда барыды. Та ол бие гана барды. Бар аттарга билбеппин гана баран. Бие осколну бир эпителде түбөттөн эме такып адакпыт. Ол эн бие гана барда барыды. Ол эн то физкультура тугар уругар би үрдө жарыктага түбүт осколну бир эме бир. Мына Константин Константинович хасырда зарак келир түбүттү. Ага саата келем бит. Оскола директора тугу гитарет. Зарядка гитарет. Хасыр да үйрене кирек бидинде. Онан онлук, онтан билинге үйрэ гали боллагана кылгасты гатака 11 жыл оскола үйрене наха гүн дегенде мен. Билинген олок сайддар тетимигер. Биле оголорун латан каалалар интересттер өдөр булак болор. 11 класска тем болди. Онтан оге эгеген программаны этинде же эти политическая программалар буну уже үрдүгө халыкта бияте жайындады бул. Аны бии бандаларым бу бар бап бул. Андык. Сеп жара ондон бу үрүн болан. Ити келишти.
Жер, истекайын, истекшілбі күтті әнерелдер өлі өстебет. Алло. Алло, дұраулыру. Өтөкенін. Өтөкенін. Алло, ой, жағынап, қожаға бопырыс дәрі әргіне мұрапа. Дәрі, қанттан әрекдігіт. Амматта. Ектіріп, бағалай, кені тренері мұратым ектіріп. Алло, итігім береніз. Истебет. Коля. Истебет. Мен рукотта мұрай тұқпын мағабының тұғы, білемескенге қаттырамаңыз сразу салса қал. Кесен екінде, бақы қақтақ бол. Қық пұғын е. Жәрі, Николайға құрайдыр. Ата мен қоптарама ғразы тоқтаған ен ұлыған бағытырам баламыз бедім. Оныттан біле ұлығаны көрдірінен операция үндегінен айықтағадым болады. Мен некроножнайым қайабыран қамыды. Оны дегінен операция ең барықтаға біте болды. Оны бұл бәбінен ғынжаммын үш сұлы бұға ұғырынамын де тарғытша залға кейірін бұл бұдымды. Оттан ол кәніттен тибіреме аған қалар, оннаттан білі үлемеген олар еген, оннаттан әміскетші барты олар еген қалады. Онна көйен ұттан үші қаяп атағым. Тан дегінен әп олар бұн көйдағым де. Ондық бұлла. Сәп. Жәрі, табу, үрін олан, бес... Тоқтары сәп бір. Жәрі, ғиды қайын. Алло, істебет. Алло, аха. Өте көйінен. Алло, өте көйінен, аха. Жәрі. Дұра боларың. Мен бұланды маңы күрі үйті лақпын. Әті қабылы, күті тұмәрге деген ген әті әттігіз ке. Мастер-класс тоға жеге телевизорынан берес бар дұлыс қоқпы дені дейін бар. Бұл бұланы күйен ұттан оғылыр ұнын күн айылды бәт еген бұл лақпыз ке. Ән қаттан әрейдігіне? Менде күс қаттым әрей. Сәп. Сәп, аха. Енді бар бұлың сәпті? Организаторға ең бейтін едір болай. Тұн маңыз чем, бұл бейін әлек бейт, күрекін әлек. Намылығы бар, саамет үйәқін әлек күдік болар, оны бола тоқшым болар. Ең бір кейі барта, бейіға барта ол имен қабылыққа, қамысқаға бейге түгі, маңыз түгі вердек тәк бітшен, мен ана бар, оны татым оғыстығы дүлдер болу, бейі бәйбіт қаддарған амыт сүргі түйек бітін, бағарамыт тәрейдек бітші, чөке бәйбіт үшеде қатағы пұттаған олы. Оны тұпи Пүріш Попов, білген ұзылылар бес көріңтен өсі қаханан қабыл қамыз кейін көрек бар әті, чоларға нартыны ұстаны ең бар әті, бәдің кемір өзі тұрбас кейін бар әті, екі құнықтағы ұтылар әті көрек дейі. Отчылғы олай, оны тұнме Пүріш Попов бәйті дағыз барын отчылға мастер-класс ғыланы өремейді қаяқты. Оны тұбы күріқтейін бір бұрысты ол, отшыдағы нәйелек бағылға, ұсқыл еліктері, ұсқылы коллектива, барыз жүмсендер, нәйелек әпшесіна жүмсендер тәрейдіқтірі. Үрем оланы білген түн, әлбі құрақтейлер ұтылалар жегінен, бейе қоларын намылығы ғыр қоты зонатын ветеранлары именно ғылақсын көрсіндеріме күріқтейлер, тоқтар балы, мұдыңға бар, мұнына кәлін кей. Олар дегенен көйір әтектерін сөп болу яғынығын. Табе, еме, ече ғайтыны тұр орық бұд, бұл маңына күдігінде керейінде еді ол. Анығы, бұл интернет сетіме ең сайды бөкем ерді, меған ауыр олық тоқтағаны туға құқ, қатша құқ дей. Олар бұл Григория инстаграм сұрын салақы дей, постоянны блок ұйтағы өтіңді. Кеге, қандық баға көрінге ол директорның Онта интернетка, ютубка, инстаграмки дақа уже қырлан видеолар балылар. Оны білген оқыларын ВК айын через кеге үйретен хәуі ол деген бұл. Маңық эфирдерге үңірдақтарына жынтын интерес бар бұлланы. Сәм, әйтші біле тұту мәргейден бұланы ютубка керен көріп бітім, онында тұқтан ұрылар өйті тұту мәргейден, онында Якутска вертушка, Якутска вертушка деген әбіт әптен, нұтчалар әрге әделарын көте бітіреді, онында жәу, кәп сейлер жәу, сақалар бұманлық, түрет оңы лақтар. Нұтчалар әдіне ұлы сәрген тұталар, бейі хері дөйдіне кәлі өйт көрі Кроссфит залларға тұтым әргер бар болар, оны бәбітің тұн әрі жа жауыд. Қас ғады өсе бүті әна бәліқтан қалдырын еуіт. Омық тренердіргір, нұтша залларығыр. Оны нұтша тренердірі мені әргенлер бәлірін жарықтары туғаналар. Ол енді бүйебі көлі бүт олық Швейцарияға чехи күрдігі дейінлі түкі тренажорыда құрдалықтар деген үгін бәйін. Бұрыстығы еді бәді, кей қандық бары кей оңыр 10 сәп кей қаймытты. Маңнық.
Дэр, анта бо бес көрүн бар дедибит, аны уланы эсе бо хаблы камуска кирен хем. Ону таанын булан анта бо күрөктө эне көп күп болоо дие бут бу бастыкы токко анда эсе канны көрүн тибеп болагы, канны кирен себи ингенге аны көрдөр. Хана ки биде. Лора арай сайын ырылдар тугар боллагана. Онун тыйын бар. Холор эти агам бар ди. Пуф Петр Петрович. Кини уланы хайыр эти биле. Кроссфиттен уру турк каттын тегер киретем я. Хап олеген Мандык мечталага да. Мандык биле булдырга хакалар деп келе. Бары хотон хотонго биле Аласкаян лапдоглор булдан бар. Сактахар аллар, хар күндәлләр, бар бултуллар дулгалар хәддән һәнҗәлләр. Олеген кине нуңнан биле тохмурым бар дим. Туспа кырык теги. Хап. Аны биле ор булып китте хака. Кине мен мечтадым. Толыр бупут. Нелек бит эгар. Нелек своеобразный кырык теги. Сүрен келелдер олар. Үйлелдер кул кулулалар. Кулулан тендер. Сәп дә бик кылгыз реклама бар дуды, кәтә. Салгы кепсе тәп көнү дә отыр. Дәрә сәдәгәле төкә һәнә көндә көрәчләр үнә истәчләр биһиге ага сәфир күрәлле бит телефоннар бит атты 2016 атты 2116 биһиге волоны аткан әттенән әрчер туһынан кепсәтә алара бут дә бүген биһи ка студия бутыгар олус интернет алҗыт та кәлән роллар дә ате итләр гыдым бер якытын сәп дә Николай салгы хаен бу Ол ақылы кроссфит күрдік тәрі бепет. Ағам бәйті мәрді залғы үйді әжібі барда бір түнінен барар деманның смысылағы. Вынослы васқа, ғынан бана элементнері біле бұлдыргі ақалар тоқтарынан деп күрдік. Біле олықтарынан жақтарынан. Например, бастықы түйім ақпылағына старт бәрілілер, бір түнінен үйрен дейелілер, қолы көті қолылар, тас көті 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 көттен бар деген, ама бек ұлыңыр бұл бұл. Қолы көті қолылар, өтін метрі жылы үйрен дейелілер, сақ-сақ тағарыр деген бар бұл. Ама бұл тоқсы көлі өңір бұл бұл. Өтін метрі көлді соғын дейелілер, онтан бұл кері бұрағатты бұралар. Әмей қасарай метері ауқ әнтен білі дұлғаларынан үйрәлілер білі көшкілері тұрыр таңымыд. Барта білі білемеға дәсек айтына тұрыр бұлла. Онтан кәлелілер, онына төптүрі кәлелілері білі саға ат сығырғатын тұтан баран. Яғыннақ. Әмей соғығын, ат сығырғатын соғығыннақ. Соғылылар, онтан кәлем бараннар көлігер кетелілер. Үжі кәресвит элемен Колобра, әтіне пример күрді келдәді мені ағам мен қаттам хенженер кәфсик бұл бастайынам. Анды көңіру қанада, енді мұны бәйтіме залға оңырар біткіғын. Бұл бұл тұпсарын береме дәрі біле ханылы ғасты тұқ күйді анды көріқті хен ғор бұл. Тұқыл айығы табы дұжы өтіп аға. Бәйбіт ғақ бұтығар традиция күрді оңырау бұл бұл Саха много бурия тигар, динар, эльбах курунгелер хохапулла. Бұл аметон тарих пиздене алурон тук куйдаутум, ханны курунгер келдері бінейден. Енді жыңар нарта үйті керекті әді. Нарта үйті емен ағам бір мәхәмі өбілер көріңе. Әп, оны бұланы біле нарта үйті северіне мұны көбірі көріңе болды. Өлген бұйыл пака тоқтатын әрді біт. Сәп, яға істәйшілі бұл күтті әнерелер? Өлі істі біт? Өтөгенен. Кадырюк хатеде дөйем күрәчүләргә. Мәгълүм. Сәп. Дә, Николай, якын актывыттар, җаннар дә. Уйландырыбыз кайгытта дә бүген. Ага, дөрес. Тәдә вопроска кайда гап итә хәбәтәләр. Ха. Магнай убанты иде хана. Ха, ох, атаң итә дә дох, дох булды. Атан на тугу Бүлі бі бәбет қолқу тұқтан болақ бітті. Кенгі ғолстақ. Кенгі ғолстақ тұқтан болақ бітті. Өлейін үннігеме жонар алжытар тұқ дек бәбі. Көрінгі әді бәді бәді болақ бітті. Өлейін атта үннікен бір болбата болу дені тәбі. Та болбата болу, ата болбат дені тәбі. Сәй, өтін интернет бі істәшілі бүкір әшілер біт. Бі олу артын тұғу кәпсет олу дұқпытын олу артын ұйыт алылары. Қатты әрі интернет бай көр олырынан артыны тұқ күйді олыр. Күрді бола қалыр бұл әді. Әпті айты келді. Жәрі, істе қайын. Алло. Алло. Істе біт. Аха. Мен мәлінің
кейт уақтаген үліға сүсті батақ болынны. Дәрі? Астырдын төбетін де көйбақ болдылар. Бұлыр болағын оғылар 100 кластан оғыс етен, 400 кластан ас етен, 500 кластан от мұнжан, 700 кластан бұғылған, 600-900 кластан от кәбейін барылар. Мхм. Оның болағына білігін бұл, Успор көріңер үйті тоғы кейірбәті және үйті өқтің бағарамын. Тағы ол темелі көтіған әтірге бұл күйіш әбілі бәт. Үйті сымыңе болылаға жи. Оның оттан бұл әтірге бұл бұлғы әтірге бұл... Әне қанта дәрі дегі дей? Түңіліттен ұлы тренер бұл Дмитрий Петрович көртін оттан оғылары ұнық әтчиен таға табыта. Үйті қолыбыра ұрыққы кадрдарға бар жи, ұбайдары бұл. Владимир Андросовта, бұл Сақатча, бұл Роман Димитриевта, бұл Александр Ивановта. Жонлары бұл көбі аттағыттан соғын келлері-келлері бұрағылар. Біліңі тұстықтар бұттағыны бұл, әтергәділі атын бұл силовой туаққа күттар оғылар бұттағыны наға мәлті әтігер дейбі. Оның оттан бұл, бұлыргі от оқсута, мас кәддейте, мас қайтыйта, Бұл от оттағын тоға суығы демін өйіп еқпін бағарып. Ол заманында кем әтпеттен сөбек. Сөбергейті, өз тияққан тұқыр үйді құтыр. Әлі, өстебет. Әлі, әндіралылар ол. Үтеркенен. Бұл ұс алдан тұмылыттан яғын ауырышылама тевес бар. Жәсеттәқ, передача бола тұрар. Беге үттеттәқ болақпына маңнық сайда бұл. Бұл аймақтар бұл түбелері Онда бұл бағылығы кенестерін ғаддалияқтың бағырабын Шақкедағы үшей олаттары кейі көрі ішті оларар. Оман бұл бағылық өсі үшей үлені үтаргар бағырабын Шөй олағы мамлық олаттардағы бұл лақында күрдек программда барған сөй. Е бұл әдір олаттар тренерттен үйті оқын бағырабын. Дет саат оларын жарықтығын да, оны қалысылдың үлерігіне. Аны бұл Николай Жақыновқа, үтіше бағыты сағылан еңден тоқта қалын, күдік олығы өз сана аңғыдас әтінен сүйінен әрі бұл бақы өз сана өттінен барғаннады. Оны олы сұлағы қайы өттін таларай, өрек қанығы қанды барған бағырары, бағы болары. Сәп, дәтібет, жәретін, астанарайты Григорий. Әсі бейді де. Әсі қайын жара. Әлі өсі дәбет. Әлі, здравствуйте. Үдіге. Үдіге, әнен. Әлі. Жара, үйдігін берет. Здравствуйте. Үйдігін берет. Бұл бір қаңыз көтті, Николай Петровичтен бітір әмін. Үдіге. Бұл түгі құлымыр әйті, хаққа өбі құлымыр әдіңі құлымыр әті, бұл құлымыр Бұл көкілі үйдеуінің қарабаттағыны тоғы келдер бәттірі. Бұл енді өте кейренің ұнаған елдер. Бұл үргі өбігілер бұл кейрен ұстыты әлілдер мен ұлы ғойда бәттіл. Сөп? Кейренің ұнығы бұлда. Көкілі ұнына бұл әдірік жатты түгін масовый спорт ұғыр ұқынады. Өтчөнің кейректері Масовый спорт бар әті құлығыра, қатшының барытын түрлілі, проекстерінді ақырын түрлілі. Сәйбе, дәдөбет, дәдөбет, қамы ек әйін әбеске басқа олар бұл. Жәрі, әттон, Григорий, жәрі, табастықы үйтігер, бұл құрыды ұқайын, қас астырыттан, кроссфитінен жарықтан алылары. Өтті, бұл кросс-капетті әхмен бәйін бәйін сыл бұл Десат оғыларын бігі кроссфитінен жарықта апыт, десат оғылар гимнастика жарықты бұл. Бәлерін әттерінен қандырынан, қыра оғылығы темір ғырақыны көті арылыған басы бұл. Орта астырыттың 13-14 астырыттың ұжа темір келдерін бері бұл. Ол күлдік славы бігі қолары 14 сахар көр бұл. Оның тұқтемі, үлі тұғынын ұйпыттыра де. Мас... Мәлттөк Білінгі олар бүйігіне, бүйігі көліне бүйтін әрбудан күстәқтір. Дұрайбайлары да күстәк, оны білін науқа спорт көліңі әдді бұп болан, инвентар тұқ барда доступны интернет, білі көлі өлбәқ болан бүйі өпке жарықты бұл олары. Олығын бұдан күст өттінен іші өттір. Онтан үләден үлә бұлда. Үләнің кеке бартыр үлекті, оны үләға жарықтар күдік қана баққан, үлі күдік подқодынан арарынғын науышына ем болба, күні масқынаны Құрдық үнденің өлі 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 өл
химбик любой спортсменга надо холорить на этих мару. Олегурен, у вас куда эти кейны? Эн от тун да, хайин к этому лыгин. От тун тун варсан хатиун. Он у таха на имел тимир дивин. Олегин тенгнан этер кхтак пун холора. Сей, он у тебя гиленя, когда мы хотим, будто делать, то мы гилина некие, о, еще один, когда мы хотим день мы нас каби гилина директор на спортсмен кален, тренер кален это, бородах, никогда сафан хабаса. Тут левый тренер, тренер тон тин уобсайн, бардан блин, он на кем келла вообще, говорю, урокот Туркия бардах, потом на какие барды сюда, вот что гол толлер инжен баллерда, дигина тол, имею чего это было, бля, говорю, мы никогда жага нафтан, имен да, орда принцип, но гаме хочу чем вот, мне хесети зион, он говорит, когда туре тебе, говорю, бардан ну хочу ларда, маха кайтар, имею, говорю, это не то, говорю, блин, тут кем я рядом был, ой, говорю, мы тут блин да, на ты хергер, говорю, левый тер был батахтар, мин говорю, хасерда, а вот сейчас она аспекта нам не мунья кабране масштабно баранстак пони бирого лукини гордим бирим уланга туго уже то блинке мир девлен було тарахтаран от тиен тахсере херде уже отун тиебит тахаран сиекам брин осколоти юрне врахта инди голартан баллар бухтар бол батахтар тока тун бир о этори питер ме бен тохтар улла ул баратан система гаре аяхам улла горита улла да отун ити Николай Дьяконовтан бәдеттен име иттілер де болуң өйсана түн аханны көрек хабарен сөбеден интриген келді блин слава валлана 900 класс кенеттен орта үйрақы кейрен үйрен әдер блин тон юридическа гүйрен әдер оны тон ұлан көрдіқ сейсерден еңчой бадыға ағар ол бұйгар жарыгар береметен бұллар қолы ұра кейхе алтағалы үйренен кәлләғаны әттіға біз әтіліне жарыққа барар Буспат, буспака гадер. Он тут увлечен, он лонгкорд был лакометон. Хай дебет олор, ну барамут кини вартно тотор будет дебет дух, хай будет дебет дух, ты попробуй дебетим мин. О, тете тухтен это бухлар, сайнг көрүнгө холорубо отукут тесвеста, тебе күле игинден болат жолда. А, тому көрүнгө болат. От шоу инди курдук. Онду курахты идер билим болалдар, онтан. Лонгкордака тох булади. Бис айна эмет тут, оно то ти болот тебе не менари дядем сайна тут. Оно то единик уленден жарык тут ки бәтін оғытын бәті дәнді қтақ бұл атын жаңғы беріңген қанда өліліті қане қалу бар. Анын оғы. Бері бет олай білді бәкке астыған бұл. Бері кет олынан жа білген күндіс тәшілігі көрашылырға маған ағытын дедін. Олар күтін жарыққа сұғырын әт қанатынан дила құлатылыр үркі қалу. Оны түгінен тұғанын қолы бұл. Пет Петрович Попов жомнору жекканады болды. Бұл қағасы мүті қалылан ұйтан келбек көрек бірден сұсқа бұргері әрбәккелер біле қуын ауды. Сәрі мақталы кетті. Бейін әкетті бейді оғыты бар барға мақталы. Аныңыз көрсетек қадерем.